Hello, my correct people. Welcome back to Woto Woto TV. Good morning, good afternoon, good evening. Depends where you from dey watch us. If today na your first time wey you dey come across our ogbonge platform, follow this page, like this page, and also share this video, guys. Put your comment for comment section after watching this video. My correct people, I don come again with another update. As e dey land, we go dey carry am dey come. Na so e dey be. So my people, una know the gbas-gbos wey be say e dey ground between Yul Edochie and May Edochie. Go wey e go concerning Judy Austin, wey the matter wey dey carry dem enter for inside court. Now today na be the 48 hours wey be say dem give Yul make e go take pack all e belongings comot for the mansion. So inside there, my people, the problem wey e dey now, e own children no wan use eye see Yul. E own children wey be say e train no wan use eye see their father. Daniela dey send message to their father say e no worth to be e own father. Everybody know say Daniela e dey e father neck since when this gbas-gbos dey happen. The girl no dey happy with e father. So my people, una go hear many things wey Daniela talk. She talk am say e father no be to get name na person take dey get respect. You get name without you no fix your own. Eh? Na where you dey, na you dey. Your children, none of them begin dey even dey respect you. Dem no wan use eye take see you. Children wey be say dem no wan see you, na you wan go fight for their custody. I no understand. You no dey sleep for night wey you take dey see Kambi Chukwu ghost. Those things na things wey be say you suppose to dey put for mind when you go dey think. Eh? Okay, just see your life now. Just see your life. Eh? I dey pity for this man. He no dey pity for himself. Eh? So all those things, the one wey you be say, as we dey talk now, na him don pack him property wey e be say he don still relocate to where Judy Austin dey, the remote control. Remote control don carry, oh, your end. I no know as you wan take be. You great man wey be say you just settle down, build your career. You don build empire. The most respected youth for only Nollywood actors. Na you be. You just choose to bring yourself so low. Make Judy Austin just finally cripple you. Eh? Ah, the thing pain me o. Eh, e pain me. You see, your family, all of them disappoint. You disappoint many of them. You disappoint many of them. You need to bring yourself so low. Make Judy Austin just cripple you like this. So my people, he don pack him property, he don dey pack am. So una go see am here, the way e be say e take dey load the property, and una go see all him luggage when he wan take pack dem comot. E no easy, cha, e no easy. Ah, Yul Edochie, no be so you for take end your career. Eh, this thing wey you do now go just ruin your career, you go just ruin your career. People wey e be say dey respect you, eh, they go dey look down on you. You wey e be say people, you be people mentor. Many people wan look on, dey look onto you. See the way you be say you wan just take on end your career, and this thing go bring you down. It must bring you down. Eh, I pray make you fit resolve all those things. I pray. So my people, this one wey we dey talk so, eh, him own children no wan use eye see their father. Daniela dey send message to their father because inside this thing wey we dey talk now, eh, when the little girl still go where her grandfather dey, Pete Edochie, the word wey dey come out for that girl mouth, eh, you know, the guy give birth to big children wey dey get brain, wey dey vibrant. Eh, okay, see Kambi wey be say all of them take dey proud. And see Daniela wey be say she go talk come out, eh, you go feel say na word wey dem tell her make e talk. Eh? All of them dey pity, even Pete Edochie dey shed tears. Many say na Pete Edochie lead Yul Edochie to this stage. While some say no, na wetin be say e dey im mind na im do. For me, I believe say na wetin dey im mind na im do. But you no know say e go come to this extent. If you say he don build the career, say he wan use African culture, tradition, e no go work. Tradition no dey work like that again o. Anything wey we dey do, make we just dey do am jejeje, because mostly when e concern you don go court go marry, after God na government. Na wetin be say dem tell you na you go take do. If dem say that street, no enter that street wey you build that mansion put, you no go enter. So I advise you, you still get chance. As far as say your bride price no go collect, resolve everything. Your wife will still accept you back. No place wey e be say she go go, unless you still get evil mind, evil agenda towards her. Okay, so now you see now, home you no get again, home you no get again. If na money wey be say you still get for that account now, dem go still share everything. Now look, e don finally sue una, e sue una, una don push am. The strength wey e be say e suppose to dey talk, make people dey wait wetin dey her mind, e gather am take dey deal with una now. Now e don sue una. Maybe money wey e be say una go pay am go be heavy. You feel say maybe to see the thing about our people, you feel say you divorce now, say she go go her own, you go go her own. Yes, you go go her own, she go go her own. The children, you go still dey bring feed the money to the children every month. You go talk how you want to dey pay their bills. You go talk everything. You dey work or you no dey work o, you go talk am. Na your children, na your name dem dey bear. Look all those one, make you quick turn back before e too late. You understand? Make you one wey you dey chook your head put now, you no get seed for them. Judy Austin no get pikin for you. E no get pikin for you. Look, make you turn back, make you go fix your own. If not, when court enter this matter, how you want take dey go dey give them money every month? They can tell you make you dey bring 10 10 million every month. Yes, you get the money, dey bring 10 10 million for them for feeding every month. So no just bring yourself, no just cripple yourself, okay? No just cripple yourself finish. So my people, na the matter wey e be say e dey our table, na im be this. Say make we reason am together whether wetin this guy dey do so, whether e really good. Okay, now una don try una power. You see say level, you no get level when it comes to for court. You don try your power. Wetin I want make you do now, na to just suffer, carry your kaya, go beg your wife. Kneel down, beg am, beg your children. Once your children forgive you, your wife must surely forgive you. Your wife must surely forgive you. If not, na so you go dey work, you no go fit dey eat, you go dey pack the money, go dey give the children, pay their school fees, pay their feeding money. They go buy cloth o, na you. They go do everything o, na you. So all those things na wetin be say you go reason before you dey take all those action, go dey arrest your people, go dey do this thing. Now you wan pack now, where you wan go now? You wan go dey stay your father house, or you wan go stay Enugu for small boys quarter wey you buy there, or you wan go dey stay with Judy Austin? When you know say the day you stay with Judy Austin, you no go spend 1 week before una go cut off. If na lie, try am. Great man come be say na you go come dey use, the people come dey point finger to dey describe you. Go dey, to dey describe you. My people, thank una for watching. Na wetin be say we get for hand na im be this. This their mansion wey dey be say e dey bring this bash go. I know 48 hours dey end today. I believe say e don pack things now go, or e no, things no dey there, or make dem go carry things go put for Catholic. All the bags, all the this thing, shoe and the remaining things, make dem use am take still dey give orphanage home. If you no wan go pack am, na court talk am, no be me talk am. Just that e dey pain me, my mind dey boil when I see say both of them wan share garri. The thing no really give me joy at all. Na the family wey be say I like, and I like this guy no be small. I like am, I no like the kind of character wey e be say e get. Okay, now you lose your home, you lose everything. How you wan take start? Judy Austin, na now he wan deal with you, na now she wan deal with you wella. So my people, thank you now. Make una share this video. Wetin you think concerning the move, concerning this mansion wey you dey move with property comot for today? Make una put una comment for comment section. Your comment go help a lot of people. Many people go still read am, use am take get sense. That is why when you read, drop comment in case of anybody wey dey pass through all those kind of stress. Make una share the video, make una dey follow us here for more update. Una wey be say all the husband babas wey dey insult me, I love una. Make una continue dey support my channel and una deviate from gbabin gbabin.